នៅក្នុងពេលនេះអាត្មានឹងលើកអំពីបដិសន្ធិវិញ្ញាណនឹងអញ្ញុំស្ដាប់ថែមនេះទៀតនិយាយអំពីចិត្តរបស់យើងសពថ្ងៃហ្នឹងពេលដែលវារស់នៅពេលដែលយើងរស់នៅវាកើតរាល់តែថ្ងៃហ្នឹងវាមិនមែនមានតែមួយទេវាកើតរបៀបដូចតន្តាភ្លើងឆេះដូចតន្តាភ្លើងឆេះទេញោម ដាតភ្លើងឆេះដែលញោមអុចនឹងតាំងពីអុចរហូតដល់ពន្លត់វាមានច្រើនវាមានច្រើនវាមានច្រើនដួងវាមានច្រើនតួវាមានច្រើនគណៈចូលរួមគ្នាក្នុងមួយមួយនឹងពេលដែលវាឆេះឡើងនឹងវាបានជះបានបាយសាចទៅនៅពន្លឺបានសំដែងនៅឥទ្ធិពលរបស់វាបានធ្វើនៅកិច្ចរបស់វារៀងរៀងខ្លួនមិនថាដាតភ្លើងនឹងធំឬតូច រាល់ទួនដាក់ភ្លើងមួយមួយនឹងតែមានពន្លឺតែជះពន្លឺចេញទៅក្រៅហើយប្រសិនបើការជះពន្លឺរបស់វាចេញទៅក្រៅនឹងវាប៉ះផ្ទុកទៅលើអីអវត្ថុទាំងអស់ដែលនៅព័ទ្ធជុំវិញខ្លួនវានឹងមុខជាទទួលផលអីមួយមិនខានហើយអញ្ចឹងឃើញទេអាត្មាបានលើកឧបមាថាដូចយើងដុតភ្នក់ភ្លើងមួយអញ្ចឹង ដុតភ្នក់ភ្លើងមួយឆេះត្រូលត្រូលអញ្ចឹងទៅអាស្លឹកឈើមែកឈើកតិចឈើអពុឈើស្រស់ស្រស់នៅក្បែរក្បែរនឹងទាំងប្រមាណវានឹងខ្លោចគ្រាន់ថាយូរឆាប់មិនស្មើគ្នាអាណាគេនៅគៀកជាងគេទៅយើងនិយាយបានថាវាឆាប់នឹងខ្លោចអាណាដែលនៅឆ្ងាយពីដាតភ្លើងនឹងអាចថាវាក្រខ្លោចប៉ិនវាត្រូវតែខ្លោចវាមានអា ថ្វក្លោយថ្វក្មៅថ្វក្រៀមរបស់វានឹងគេហៅថាផលផលដែលកើតចេញអំពីឥទ្ធិពលរបស់ភ្លើងទីនេះនឹងឧបមាដូចចិត្តរបស់យើងអញ្ចឹងយើងរស់នៅសពថ្ងៃនឹងយើងស្ទុំចិត្តខ្លួនឯងនឹងយើងរស់នៅខ្ញុំជាមនុស្សល្អអត់ខ្ញុំមនុស្សល្អមានពីរប្រភេទល្អលំដាប់ទី1ល្អមានមានគេបើទោះបីមិនបានជួយគេក៏ប៉ុន្តែការរបស់ខ្លួនឲ្យណាគេក្តៅទេ ធ្វើស្រែចាំមេកោក៏មិនឲ្យណាគេក្រៅដែរមានស៊ីអត់ស៊ីធ្វើកម្មករោងចក្រក៏មិនដែរទៅចេះកេងប្រវ័ញ្ចអាណាដែររត់ម៉ូតូនប់លុយចាយគ្រប់គ្រាន់ក៏មិនដែរទៅកេងអាណាគេហៅថាប្រព្រឹត្តការងារសមាជីវោណាគឺថាមិនធ្លាក់ទៅក្នុងរឿងបាបទេរស់តាមតែកម្លាំងខ្លួននឹងតិចក៏ដោយច្រើនដែរអូសូមនមស្ការផងលោកបងបាទលោកបងសរននិមន្តចូលមើលកាលណាឡាយតពីសិលមិញលោកបង សិលមិញវាដាច់ទៅបំប្រាប់កណាស្មាក់មនុស្សល្អមានពីរខ្ញុំអាត្មានិយាយក្នុងទីនឹងមានពីរទី1មនុស្សដែលរស់នៅក្តៅគេបើទោះបីមិនបានជួយគេតែខ្ញុំមិនបានធ្វើឲ្យគេសេងសេងតិចអោយគេញ៉ាំមិនញ៉ាំឬគេសុកដីសាខ្លួនតែទោះជាយ៉ាងណាការរស់នៅរបស់ខ្លួនក៏ប្រកបដោយសិលធម៌ដែរគឺមិនឲ្យគេក្តៅទេរឿងដែលត្រូវធ្វើក៏ធ្វើទៅទំនួលខុសត្រូវដែលមានក៏ត្រូវដោះស្រាយទៅ កិច្ចការដែលត្រូវធ្វើក៏ធ្វើទៅបលោកបលាក់គ្រប់តែរឿងទៅប៉ុន្តែប្រកាន់លក្ខខណ្ឌថាអាត្មាអញ្ជាមនុស្សដែលមិនឲ្យគេក្តៅទេជាសិលធម៌របស់មនុស្សវាមិនដូចគោក្របីទេខ្ញុំគោក្របីឆ្កែឆ្មាវាអត់គិតរឿងហ្នឹងឯងអំណាចការឃ្លានរបស់វានឹងធំប៉ុណ្ណាវាពង្រីកទៅតាមហ្នឹងហើយព្រោះថាវាឃ្លានស្មៅនឹងមុខហ្នឹងវាស៊ីស្មៅតែហ្នឹងតែបើវាឃ្លានលើសវានឹងទៅចំស្រូវគេវាស៊ីវាមិនខ្វល់ទេវាមិនខ្វល់អ
nhà về liền tùng hôm này cả liền bỏ về và phần nào về đường thơ tới phần đồng sạch bơi sạch sọc về tàn chẳng phần manu dương men chẳng thấy nhung manu có để son thị đòi hôm nay đi cửa sổ lắm đập về trong manu xã manu sao nó bị cọt ba trên cô của bay và thà ruộng nơi nông bàn ok nông cọ phải đào thì xa luôn chui chui đồ ghê thế nơi nông có tiền kê đai đai ban thơ lo đạn nà thế hỏi nó có chia mà nút đây mà nói cái cái hai đây mà nói bạc kê của bà đây rồi nơi nó mà so cho đất ni ai nông tử và tham màn chui cái tên màn tìm phân đòn nà thế luôn mọi cái đào kê hay là bị thà ruộng mọi cái đào kê nữa á rôm tiếng thơ rương đại luôn ai trời thơ phong tôi nô không trời đối được cùng chứ nghe và tụi bây nhôm mình biệt biển kê mình cho bạch cả co kê có phần mến phần tay rừng có thể chết tùm nô khó trời bỏ nẹ tặng ngọc nè thì đây có thể lẹ nơi căn tập hiệp đoạn đáp dương mình châu rộm đọc trái mình chặt tục thay dương miền xa là thoại thì hãy đây bàn thay trong chung
rồi thà bây giờ để dương tu ban vì bất tịnh năng đái dương giờ đái bàn tay dương châu rôm đọt trái miền sa la thoại từ tham ảo của mang rương tội mùi thua thà dương nâng nông tia rùm mùi kê kê trục niên cái tranh thơ ca cao tia phong kê cất cu bao chôn tầm áp tia nông phong kê đam bài đam tật phong trong này dương có can lẽ than thác nhau đái chết biết biên ná thế đái vay to thiện ná thế nhưng nâng nông tia nông đái chết mọt co ra rương là ná thế đái chết tập biệt biên đã chất khang thế hay còn đái ra rương đẹp tia này còn đái bay tức này dương từ tuần pi tia nâng dương đái chôn thơ ca so trai chúng ca có một thơ lại thôi cái chỗ ca nghe ly sai có một thơ lại bạc lăng nơi không tiếc đăng thập bị hạt một hạt một sáng đòi máu bái trên mà hộ bái trên một xì bái đòi phê xì hơi ta chán liên phóng của lộp lộp tức ngược tự bạc tự dẫn đi chạm đạn nó có điều tự hơi dương thơ tàn chẳng dương thơ tàn chẳng còn là dương một biệt biên đàn á thế dương thơ tàn chẳng còn là dương đại biệt biên á thế rùn nâng đại vay tọt thiện đại biệt nâng nam đại lụt nhân á thế đại đồ rương niệm tiếc văn tách trả đặt dương cường dần trả đặt dương cư ở miền tự không trời tông o anh cả ấy cả tại năng tự bị si hai nhôm xuống luôn ai mới nhôm xuống luôn ai mới nữa thà anh chị mình miền sa la thọ tại bởi nhôm mình tiệt tông tiệt năng ấy đấy nè mà này dây năng anh nhôm nhôm sáu bảy ba nè còn bao nhôm mình tiệt tông tiệt năng ấy đi để vừa bị thay dương nhẹ chặt hàng đi dương nhẹ xây cua xa dương xây miền cua xa mùi tiệt năng dương đại biến biến đấy tại dương cũng đại ban chui đấy đại ban từ lục vô cái ca tiệt năng ấy à nó một ấy đấy nè dương ai năng miền sa la thọ còn ở bây giờ nơi tiền đang cướp giang các bạn kê thưa kê hot kê nới còn tại giờ mình thời oh mình thời tập oh dừng giao tập hot hai sầm an tập luôn ai những chuyện mình miền sơn mình tập lập sát lôi trọp kê mình lục loạn của quân câu là nam chơi cả họ chơi tròn tròn còn ở tổ tổ không trời oh ở tổ tổ không trời tập oh được nông dân cùng nông kê mình tụt kê mình chặt tụt than là nông chơi mình miền sơn là thua thế nhung nhung cất luôn ai mới của chẳng này nhung xã cất luôn ai mới tại anh chơi mình miền sơn là thua đây thọ cướp giang cứ tham ăn đã tự tuồn, bây giờ cứ tham ăn vô cướp chấm này đại chứ, ok lừa, bây giờ lừa kì, còn càng nghe châu rúm cứ mình thơ tưởng ngon, tụi bây nhôm mình chả bạch cái co kì mình lôi kì cái đai bàn tay nhôm mình mua tham mình miền rùm miền sao là thôi thì, chẳng là nhôm vì toàn miền tụi nó không trời nắng đai, bàn xoan cù, bàn ai thà miền sao là thôi đai là nâng và tụi bây quật ruột nở nó mình bàn lẹt bàn trà kẹo đòn là thế. Phần tay cạch cài na phải giao cho na để quật bàn từ tua giao quật châu rôm thơ từng ngón đó quật tay khan đấy quật xì bay của mán quật chấm này cầm lang tơ còn đang xoan cua hay hay quật và can lẽ khan một biên biên kì phần đầu ruột hôm nay dương đầu chưa đơn là nhung chỉ biết xây nẻ ra sờ tam thạch hạ bọt à can sờ bay can sờ phám cất ở sầm ăn rừng sờ bọc luôn ta cái na này gì về đường bờ tây quật châu rôm có thác lại cái đai cái hai chân quật và mà đá châu rôm rừng chẳng chấm ngược tầm miền chùa bậc cai ấy khá ha tò và ấy dân tơ bị khôi sờ khôi thò khôi a bằng nhôm cất hai nhôm thơi dân nhôm xóm cua đây nhôm bờ tây nước bờ tây bằng nhôm tại cái nhôm luôn nơi đầu xi miền bán có đi xa bờ tây còn ba là về nhôm đầu xi tầng thì vẽ lùi kéo có đi xa bờ tây nước này bây giờ luôn bỏ bờ tây dân từ tôi dọc là hậu nè dân đại khan này nè hay sao phải dân ở châu luôn ấy từng ngõ hai nhôm ra xa ta sẽ khá bọt bằng nhôm từng tơi nhôm chúng tham biết sao là thua này mình cả cày mà luôn là ba tàu cha để xa mà nuôi chặt tròn muốn cần tập đường sờ để khạm bót họ bán chặt chay đường bờ tây ngoài vụ kia luôn sao chỉ mình sao là thua nhưng cần thuần mới nhưng ở đây này ở đây ở đường sờ để khạm mà mình giấy vẫn là bên giấy sao là thua miền này cả nhà mình cần cùng cũng cứ mình miền sao là thua mà vừa thua than được nó sập tây giờ miền đường ấy đã đắt sai đường để đắt sai bị đắt sai ở hay trục kia cái ru nơi sọc bài sọc sâu lịch miền bánh hai bị bắt ấy thế dương đang thực đọc trai được ấy tiết anh đang ok nhiều một nơi mình chui là ná bàn tay của chị mình miền sa la thua đây ru tầm đồ trai vượt miền vượt chẳng bài trời thời tiết tại đọc về rừng có thể dương miền bánh hai thực đọc trai dương tầm an cái rừng dương ru nơi sa chả đất nhóm cả ná rau xi pa con pa mặt tô lụ cà tiêu lụ đông thơ cam co rong chạ nhóm cả ná tới thay tới cái đấy tại lùi trộm ná tới định côn và nó phải giáo để nhôm từ tôi ban vì tôi nhôm đá châu luôn đọc sai vẫn thì hai tham biên sao là thua vậy nhưng phải đặt bàn đấy mà này gì từ lập một quỳnh hà nơi lòng điềm một lỗ miền pi một hết lỗ thì mỗi anh dây bàn thả ruộng nơi mình ao cái đau của dương chưa mà nung
chứ mà nó vì mình cả bay chạy thả tê bộ anh liền anh heo anh họ anh chọn bàn và phần nào đó phần tay cất cái phong cái cảm được hàng đầy nâng đài chẳng hạn thì là dùng một biển cái tôi vì mẹ đó phá yên vì mẹ đó thầm mình xóm cua thì mình trời thân đâu nghe từ thương chẳng đã kê mà kê của chọn anh của chọn hai bữa chọn nó ọc nế chạy nế chọn thế mà nó vì nó mình cả bay chắc là nhiều còn bởi nhiều mình cất trong nâng tế ai thì nó thơ thơ vô mà nó ngang sạch bộ tụi bay tự chị cho mọc bỏ nhôm nâng vì không vì cô của bay ra mà nó bị sạch luôn trời chắc là nhung và giảm phút bóng này tham mà nó miền pram bộ phê mà mình dây từng ô hành dây vì mà nó sẽ để chà nào mà đồ để chà nào trong dây thà rụng nơi nó mà đồ nâng mình miền cạm bài chạy cho vầy khó vầy trời tê luôn ấy trê on rừng ấy thơ rừng nông tam thật tâm nương chật ẩm bơ bạp nông chật bạp nông mình non cầm nào tự để chàn mà giang tới thằng vơ dạ sau đây nông tê nông chìa thằng vơ để chàn ẩm bơ bạp thằng on nông chật bạp nông non cầm nào để chàn chẳng ban thì cái hai mà nó phê nóng tham mà nó sẽ để chàn nào một tụ bây giờ miền lôi lan miền mặt to sẽ bị bẹt áo xa ba đại phần hạ để chàn đôi sạch chẳng hạn nhung nhung được đây o được ấy nhung cao trên là miền miền xã miền làm lại miền cài bẹt phần nhóm nó để chàn vì dương để chàn đôi bạc đấy chia sẻ nhóm nhẹ xu ở tham mà toàn sai ai thế của tham gặp bông thành dây quay đây gặp bông thành dây này đang nhôm xuống ai tham bán chloe tiếp đến chẳng mưa mà lại chồng bật chọt vẫn chloe ấy nhưng không toàn xuống nhung chẳng chật chọt chẳng xuống rồi thả vô cầm mình đang từ xuống đọc tiếp mà những cặp bông này dưới bà đệ xanh thị người nhìn tay tập bông đáy dây vừa đường thả dương rồi nơi chìa mà nốt miền lo bì giang lo mối cứ lo mọi cái đại kê bằng tay bán chỉ bây giờ đần là mình hái thay chỉ một cuộn PLT ai mình lo một hệ tiết bạc luôn ai còn ba không ai còn ai kê còn ba đài kẻ ta phụ nhận chế độ kê ai miền ấy chế độ tam nông tư dương miền tro bàn tay dương miền chấm đáy của chế độ kê bài chấm đáy thằng tử đối chỉ nợ bùa cho miền tro bình cá gọi tro tăng về ngày bùa mà mẹ chẳng hạn là bàn tay nợ bùa khác của miền tro ta nó bùa tử tại một bùa tam tử bên đây bỏ cái đáp gọi miền tro thì miền tập ba thì bơ mà vô cài nữa nợ bùa miền tro thì bởi vậy thưa thằng là bộ miền trọp ấy số thằng bờ là bộ miền trọp bạn ấy chui kế à đường chui cho bạn miền trọp chẳng nhưng chui đường xây thôi chui cà chui chui chấm này chui bài cũng đợt chui ấy nó có chỉ cà chui đài về tầm khan đường tập chất nó phải chui men ọt pro class và tụ bay tê sna bạn này tập chất chui bị ọt à tập chất chui bị ọt đó bị chết ở ao tập bàn tôi đọc không trời ấy khơi này nhung còn mà đa số đây là bọn này chui về trời miền prap thì không bị trời hỏi ta gần nào gặp học trời tôi bị mục thì cái đau tôi chịu là hại tại tham bơ này gì tôi gì tập phương trời gì tập phương chạm vào đó bên trên lại chui thì lại chui mình cua gì phải xa nặng bạn bà mình luôn mà nét khó hết nè hỏi lại chui nâng châu tới sau tên này gì tôi mình ao nâng toa tôi chịu xót bên trên lại chui rồi thò mà đá gần nào cầm học bên gần nào dừng gặp học tới cứ việc khơi cầm học bị mục chỉ tuột lại tay của mình bên đây thằng lại chui trời tập chào nó cũng bền này nè chuối trời tập cháo nè mình chuối cứ tham mình bắt cháo có một mẹ bạn đây chẳng vì miền hà thoa đây vì trời cả đau vì trời tập chết và nè à cả đau à tập chết đang pì giang nó và can lẽ khan tham mình ao kia về liền mà tôi bây anh gì tập chết còn tái vì chia sẻ may để cô ta này gì tập chết mình ao nè sẽ đáp nó về liền thì với cô ta này gì phải em với cô ta này gì bị xa thì tôn được về nâng phần miền pì khác này gì tới phía xa nó về trời tập chết tập chết bọn nè sẽ đáp phần này luôn ấy đang tha can để gì đang mình ao kia về liền thì bán chuyện để gì cho bạn lo tha can gì bọc luôn nó bật tua kia cái đáy còn tại đang tha mình ai ao kia về liền pro cái đáy vẫn đang nghe tưởng gì và tại ba mình call cái này nó tới cùng mình nhẹ chui đây anh đang tập gì chơi chặt anh cho này chơi bật chào ai mà rai bình tập bánh đây cho anh na cái chữ chặt anh na cái tạ có so là na cái khôi khô phần ná không khó anh đang tập chế anh nó cùng mình nhẹ chui đây bộ niệm miến chấm nòng chất hơi thơ tam chấm nòng hai tập thoa chăng ngài nhé luôn ai chăng ngài trong rừng ấy lên và ta hơn trong rừng này à phụ thoa trụ để xa lấy cái hai phụ trụ à thoa trụ nó về miền tây và phía à mũi trụ rừng em ta cả nhà đồng xì phải chơi tôi bàn tua phong tôi mà giáng tôi sẵn đàn với khang nòng phong tôi với phải em ta mà giáng cả ấy cũng đang đang tập với phải em cả thoa trụ bài phải em à mũi tiết thoa trụ bài lường cục luôn ai bị miền xa đặc thiết nó với che tầm hai trên đặc kê chẳng này là với chúng ta tầm rai vô mà rai vô tới mà tầm hơn ta nó trụ bạch lường nó cổ với niê kê chẳng này nè sẽ đạp với niê o khôi khô lên chẳng thể khôi thể chịu
cách bà cân rụt dịch tí ổn rộng đạp rồi lên dụng khôi ở rộng khôi khô bạch nhà trời nâng cao con lên cao tới đây ra cái đau để tu xã riêng riêng luôn vì khôi như rộng hẹp khôi lên bạc thầm án thì dì tà lọc một bên thà rồi nơi chìa mình ủ lõ về để chất bỏ nhôm chạy tới nâng chỉ chất chui chất sừng trua chất mê ta chất bon đằng lại càng của ma đặc biệt sụp đại trên tờ rồi ngay nữa về miền phật bảo vệ đôi đẹp lương chẳng rồi thắt đôi tập cọ mà đông chẳng tập cọ mà đông thốn mà đôi thắt một phần tia chẳng về để dừng thì chờ có bài về che chấm hai bảo vệ mà bài sai cho lừa quay để nó bài về rồi thắt đông lương mà đông chẳng về che nó chấm hai bảo vệ từ càng là quay để càng càng về bà tôi bây ở tập phật bảo vệ nó mơ mình khơi chặt mặt ban cả đời còn tai phật mũi nó còn là phép kềm, cloud, nơi bà con lang từ lưới tập chơi từng lang đây nơi quạt chuẩn bị lên, giống như chúng, tập phép đây chất bom mà đông chẳng đai, rồi nơi sập thay đang chia mà núp và tận bà thứ ba thế là chị để chan nào thế khơi ấy chòm ấy đang tập về thơ nông tam phơi chân mình quạt với cà phá quạt ghế thế, ẩm lạnh để chất mùi mùi đây về che trên tới miền phò bảo vệ, còn thà phò khác bà con lang liêm liêm giống bạn chỉ lục bài chạy thằng cám một hiện phụ khác chia, tận hạ thò mà về thần đi giặc cám. À ta ta thông bảo vệ tình này và cảm trong dây thật bởi thơ phim tới mình vô mình chạp ấy. Bỏ màu khâu khá ba là anh phim. Thơ ngày nâng mình vô thì thằng bốc nâng anh. Ông này nâng ai phòng màu phim chẳng thể. Nhưng bạn chỉ từng vừa cổ kia khá đối nhận bà tu ra người mẹ ư. Nhưng anh làm lộp cầu sợi ông bơ thao tiệm đề chán nâng bởi thơ bản tay. Mà đài cầu lộp mà đài à có ở phúc. À có mà đài nhưng ta quay tọa thẻ phúc mà đài. Thế bà tu ra cho mùi cửa cha. Nên là cái miền con lược luôn của tôi ra mình là đúng ấy. À thua bạc mà cái thân tâm mình cất không cất ra là ra thay lục lương là nó phải nhập ai khó. Nên khả năng sau mày bếp bạc thì mùi nè miền con nó thua khăn đầy sâu phim nhưng thật đi tê về tọt chắc này. Mình thì chạm râu ngày nà về vườn lìa dù với ọt khó. Và tôi ra nó còn đặt chất nó về ạc rõ mà hai xe nó rõ phết vì phải nhập ai khó là nhùm. Vì lúc đó dưỡng đất lương nộ thông chắc này đây lập chơ mây chơ tôn tôn nơi cái bài nó vì mình chạm phê đi. Vì khá lâu ta lâu này. Vì biến thol có con lăng ta lâu này. Đòi mình lại tuộc lương vì khá lăng. Nhớ nghe nhung. Cả bà tục xa rai, cả thơm bơ ba bê na. Đại vì biến ẩm nai khá lăng. Ẩm nai chất bà tục nóng vì khá lăng. Thầm ạ ông ta hò mùi bơ ba khá đi rừng tô xa. Nhớ nghe nhung bà tục xa rai mùi mật thế. Bà tục xa rai mùi nẹ chất khang. Rù rừng ta đàm cảm bà côn khá nê. Rừng lùi rừng cả rừng mốc rừng mốt. Vì chỉ rừng thom bà nạ bò còn tại miền đất phật tế đó sông bay tầm đại bọc luôn ai thơ bàn đấy chúng ta cần mở chặt dương chặt kế ai thơ chỉ mua mà đại bán ta chặt bỏ một cô lúc bảy mệnh và hai thành dương nơi khăng và nơi khăng có manu thọ mà đa khăng sập tây khăng đặc biệt biên dương với chư đương thọ mà đa phần mà đại luôn ai bọc luôn ai được thắc cơ ở cha luôn ai đặc biệt côn luôn ai vì đẹp bờ đó chết luôn ai hay sao bạc luôn ai nó chặt là mất bàn tay chỉ tụt chỉ mua nơi đằng cả vì sông đại khơi thành chặt nó vừa cọp về đó về trong được lực nộ thông những ấy vì khả đại khang với việc nhập ao thò việc nhập bằng cả thò nên khi nào mày phải phụ nên phải tu tài mùi mẹ ở nữa phải tu tài cho mùi phụ mùi phải ra hòn ấy ở nữa hàng đây sẽ đông mong đường trong trong với tôi cao đã lớn này cao cả đà bình như vậy nè bạn miền mùi miền pi giống tới bạn muốn tu vô thì thật bậc quan tài về cho ngày nay kia từ khó ngày nay kia từ trường đường nó bị pa đại ha pi thì đắng hàng đây nay và sẽ đông mà nuôi và rừng bất việt chẳng mà đo sập thay vì mà đo phạt đầy sâu với phần nhôm cho nằm mưa nè na để có tu sửa cho mùi nè miền côn mùi kru mùi cha mùi nè na để lo đã luôn đó thì chờ nó tụt tuôn bơ ba phải nhập cục cho bạn phải nhập những thứ chuyên ca cái làm cái những thứ có tu sửa mình mà ở nè chất khang vay ngon mà lên đây chẳng đâu thử bạc để bị thôn thôn nó sẽ đủ dữ thế vì phải nhập và hết ho lại trở ban phim phim cả ta tất hạ thọ một về tận đi chẳng cảm âm bơ cám để trở bình chuột ho lại sau nó phải lâu sau nó hiếp chết ở đây mình chẳng bao giờ đồng ca dù thế đồng chẳng ca dù thế còn tại em bơ khăn tiết ba khăn tiết bon khăn tiết đại bộ cô phơ tới nó sai phê và lìa đôi phương nụ đại về mình thông bộ màn tên đạt phương nâng vì chạy tới ở tập phương việt tích mà dàng tư à vậy đây mà bẹp con mà bạc con lòng viên về nơi chẳng ai đi lập chơi nơi chẳng ai chẳng á vì mình kìm khao ngay năng tế còn tại vì kìm khao đọc ngay khao một hơi ngay khao dương là lột lột lược ba đáy bàn tay đọc ngày càng thay ngày càng lập chơi tượng kềm đôi khi niệm bờ bạc cũng là thơ thôi mà nói khó lên ông phê lấy miền nói chè thơ thơ phải nhận đầy đúng
ăn phụ ăn cả nã ăn vô ăn xạ tới và có trời dần đâu tôi phải chết là cao này trộm mấy tháng nhẹ thơ bọn bàn biên trộm chúng ta nhẹ thơ ba của chúng ta đây trộm đây cứ chúng ta bạch bàm dừng thơ ba tới bàn khó mà tạm phơ bàm càng một khuôn tầng lái viêm khó tháng này chúng ta nói này nhằm nó rõ đi ôi đàn ai thơ trời dần đâu cứ ba này dù xạ này lươi cao thì dừng thơ trời dần đâu cứ ba mà viêm khó thấy anh thơ tạm bác anh lươi anh rốt tới ai thì bọn chẳng này thầm mà chuyện phụ nông việt miền chất bình nhiên này thì việt bài anh thắng phụ mình hoặc có anh tới nơi mùi ai đây anh chỉ lôi anh tới tầm mình lo gọn chẳng ấy tầm mình hoặc có thơ trơ tầm nông lôi ba tầm mình hoặc có mình lo thơ trơ tầm nông lôi ba mầm mình lo rồi việt chỉ thầm mà chết đã đăng rưu việt sai tất cả bác có bao nhiêu người ta dừng thơ trơ tầm nông cứ ba này đã bây giờ phụ này thơ ba tầm lái phụ kem khó lên thơ ba lắm không và tụi bây cái chê và trao thì so với cái đã và đang xa cái dây bị ba với ấy bây giờ họ thực bạc cho bao cha với thực bạc bạn bon thực bon bàn thực chẳng thực bạc bạn bon cứ bon xã nó cái làng xã làng vua na thực khoa rừng phải giàu rừng khoa rừng mà đục từng lai cái phát khoa thấy nó ngọt thì còn tại rừng khoa lắm á rừng khoa là bỏ bắp rơi tầm biển này nhôm chẳng nằm ở tua lương cho đạt lương mua vui đã che tới ở vay để viết sập đai trên tới cứ bình lừ thì mỗi bình lừ mình ai ở đây mà tua bay đạt lương che che lươn rồi lột tơ lươn rồi đại hội tôi xong bây tập phơi phơi tôi rồi có miếng phần lưới có miếng đại chết có miếng cầm đau bảo vệ sai từ đây hai ở vậy đây nơi quạt chung quanh luôn về nó về tới từ tuột năng về tới từ miếng thiệt kềm sạch chơi về tới từ kềm về tới từ cloud à nông chỉ kho đại ca trên nhầm pí ở từ phơi bọc phơi đôi khi em phơi bám phơi bón phơi trận rồi trận đại pro từ cam tới chỉ mua rom từng lái nó về mình soi kho tốt giang man chỉ bắt đầy son thị về nhiên về miên à bắt đầy son thị về nhiên nó về cao tru hai chân vàng xóm cúm nia bàn tay được nòng nốt miên miên thò mùi cái đường xóm cúm cái hai thá tua sang khà cái tua bạc bòn trong bè lớn này hả thế là đại sư trầy bò rọc nơi cho mùi nia tới cọp chiêm nông hạ ca nia tới được nòng nốt về miên mà hà thiệp về miên áp bào phong về miên xa đặc thiệt chậm về miên bài miên tập chuyển chậm về miên ô tô nông nông phong bị bốc xóm chỉ mùi nên ở tập phố là bò bạc là bò bòn là về chẹp khỏi tới luôn xong cùng nếp bằng cao ban về nhiên muối chỉ niềm mật thoa muối đầy miếng được nóng tin nút ta mà non vì mình mềm chỉ tua niềm mật thoa na để vừa họp từ dương ruột nở lâu vì nở dương nó bị cay dương đua pro tới vì trên chỉ chrome trộn vì muối từ muối lột plau plau đầy bẹp nóng cùng miếng này vì miếng nóng bẹp lâu vì lột bẹp lâu tại đập bên vinh đập bên à chặt nóng vì otter vì bằng cao thằng mày thòm chết nó cứng chặt mình thòm chết nó cứng chặt thế mà ông bà má tại đây dây đôi tua phơi chẳng phơi chạy nơi này thế phần lư phơi cọp đau phơi tham một bộ bọc phơi để che bọc phơi cọp bàn bài sai từ và tay mềm khơi này mình vô mình chát mày chờ sắp chờ từng lái có cá thoa kềm ta thoa kềm nó về màu bị nào vậy vì họ từ bị phơi rồi chẳng phải dùng đáp ông bà má toàn này sắp chờ mới để kềm nó đây bị sụt ta thọ kềm thọ khăm áo để bị chuộng lập chớ nó vì mau vì hiểm ngái rồi dạng nào vì tranh bị phơi nắng trâu tới tôm lập chớ rồi dạng mày tham mình mấy đấy cứ vì miên phơi chỉ hết vì kềm cả lại gì nông tam tuần đấy phơi che này đấy hiểm ngái đọt mệt này để lập chớ nó đọt mệt mà rồi mệt nữa nó à thằng đọt mệt mình mà đâu vậy con là thọ kềm lập chớ để kềm cứ vì kềm cả lại lập chớ nó ngày thoa kềm này vì kềm trong lại nữa, sập bọt kềm, bọt khăm, vì miên trong lắc chơ nụ ai, mình men trên bị phơi nắng trâu từ thì đôi khi nếu vì nhiên này miên trong qua bao giờ trái nữa, cứ vì miên trong tin nụ ai, vì mây này na dương ngoài bên này tất cả người kề đôi đường cái thời mưa chẳng gặp một lần nắng đà rồi chuồn cam toàn tới một bây giờ cái thoa kề anh cũng đừng xua xo ngoài tới nó rộng siêu rộng chán chán ấy mà nơi cả nơi đó ai chè miền chọc chơi nhân họp sọc ai chè đẹp nam chè ca lời ngọt tưng miền ấy thơ câu nơi họp sọc na lời mơ từ chan chăn năng là anh phong giờ tôi kêu lô bạn nó cùng miền này nhưng đáp toàn là vì vùng miền à vĩnh nhiên này na đại ngược tơ chẳng thể ai dừng qua thật phần lần say nít nè vùng miền thế vì mình mệt bạn nưng vì mình mệt bạn nưng quan tài rừng ba rừng bón vùng miền này đường cổ sọ lại cổ sọ miền chặt bao nhôm nó chặt bạch mà prạp ấy nhôm đắng này về để nhôm thừa cọ chặt bao nhôm bạch mày về để nhôm thừa lo chặt bao nhôm bạch mày khi bị khóc nhiệt đấy à thoa nó miền mày đôi phơi chẳng
thầm chết lơ lộn nó lớn miền mềm đông ta cọ của miền mềm này chặt cọ của miền mềm chặt lo của miền mềm nên chia sạch chặt bộ viết tay pro tài cam cứ viết sẩm đại tập pol tờ riêng riêng luôn hai bằng cá pol riêng riêng luôn chẳng chặt bon chặt bám nó có bằng cá nước bình nhiên là đập về bình nhiên đó nghe cá nước trong tiền á asai nước crop chiêm nước đại chỉ tua tua maha phụt sẽ hạ ca cho môi mà hạ phụ nó đang bay bằng cát niệm mà rụp nhưng bạn có đọc chiếm được nóng qua bỏ sật được nóng qua bỏ sật trầy được nóng bỏ được nóng chiếm được bỏ sạc thẳng lái nữa. Mình vô mình chạp tới về cọ về thông tập bóng miền xa là chết xa một tí dù dù tôi về thông về khắp về tới chỉ rừng đôi xuất muôn nhưng tập bóng về rìu hay về cọ hay tới chỉ côn muôn là biết một chồng vì nhiên mình nó nông tin nó sạch đó phê rục bật thiết đông sạch nó về chênh chỉ rục chênh chỉ riêng về chênh chỉ mê chỉ thiêng chỉ phân nệ còn ba hai phê nó ai cho ta nạ ca láng hả phân nệ có ca chị có ca đánh ra có ca đánh thao thức viên này chật thì bông chật bông miên sai rõm thì vì nhiên lúc nè vì nhiên mình ai sai rõm bán thì để xa rục bật thoa bảo viên ở trong tay chỉ đông sạch toa miên ai cho ta nạ vì mà đâm chênh thơ bà lọc nà bạn đọc về đông sách đang thông tới bài tranh chỉ mê chỉ thiên tới với tranh chỉ ai chỉ tận nạn với tranh chỉ khử để rồi đọc đọc về miền là bọc hàng cao một tụt cho mùi thuyền đang tới với cái tròn cạp đấy bằng cả ban ở với tận nì bằng cả ban được cả chậm bằng cả ban được chết tận nà bằng cả ban ở miền sa ca còn với miền thọp xê hồ là hồ hay còn miền bọn bạc đại chia xa là chết chặt phần đám hồ tranh tới mà xả tiền giăng sạch đang là cọ chết đấy chết trái ai đang cọ tiền ai nâng miên chất là cổ tiết chất là o chết nâng chết cả ai nâng chất là o tiết dân bàn phục vô đi sát nâng cảm toàn bàn trả đang chui kê là hậu mà đó trả đang chọn khả năng chui kê tiết cả ta xa là chết để cho tạm hậu ta xa là chết nâng cho tạm hậu giang vinh vinh à thầm áo bà mà rưu mùi sạp đi cổ spai chứ cổ spai mình phải spai mình chú mình chăng ấy ô thơ spai tung mùi ạ spai kêu mùi lợi đai thầm áo chăng ta là chết bao phim mình chú đó bây giờ xì sạch qua tới nơi sau ta cướp tới với chủ ăn nơi sau ta cướp tới chủ đấy cướp xoài thì dân xì sạch qua tới dân vô ta hai ngày đang mua trái mưa tự được để việc được đồng đầy giống như sọt chuyện móng à sợi cây còn lây miên về là bốc qua tới về nơi ta tua khai thăng nó nơi sau chết em đấy đó chết em mới miên tiền đấy chết em chết chủ nơi xoài miên tiền ở xa là chết với miên đấy thọ miên này ở bạc cọt đấy ọt và cọt nông bên ông thì còn tại bậc phái xoay nơi chỉ rút chỉ riêng ồ ở nông và cọt tại bờ nơi sao ta cọp thế nơi sao ta khlep thế nè độ thằng cọp thế nơi sao ta khlep thế cứ xa ra chết chú ọt miến đi mình men ọt miến cứ ọt và cọt nhưng phải đáp tuần đấy và sân bao viên nơi chỉ tu xoay thằng mô vì bốc vì bất chỉ miến xa ra chết đầy cho cũng gọi bán này miến chú miến phải miến ấy ai cũng gọi bán vẫn đo pe na về otter vinosaur tại tua clay sa đã chết chú sa đã chết phải bảo vệ pum bạc cọt lao pum bạc cọt đôi kia cả lại nữa bà vương của chọn địch đôi kia nâng chỉ vật bò dương chẳng bà dương luôn nữ à khăn sa lanh sa op chân này cho nên đi sa đã chết lo cọt nó bạc cọt nữa pe na tua bình nhiên nơi đầm nào thì bộ nó bạc cọt nữa ta đọc về khăn phạm bài tử ngọc rụng tử áp ụng nó bạc cọt bạc bọn nó bạc cọt bạc bọn nó để chặt lo chặt lo miền rụt tử cuốn tần á đấy ớt bị bạc tử trong đài đôi cross đôi fly spy bởi vì bởi dùng toàn xì sạch ớt viên nơi chu nữ phải em bạc cọt xa là chết viên vẫn đọc về đấy dừng xì sạch ớt nó xo là tua khlét xua thằng xa là chết chu xa là chết phải nó bạc cọt ớt bạc cọt là ớt bạc cọt đấy đỏ tiền dân dấu của đọc xoay đang tự đằng sau tự đại trì đọc năm trái miền đọc xoay mũi chênh lại chênh sắc chênh cà xua tha xa ra chết chú bà cọt nữ nữ thiệt xa ra chết chú bà cọt nữ nữ à lâu to tiết là cả lạc hai trái sạm chênh cắt đập phần cổ này xa ra chết chú bà cọt nữ nữ thiệt toàn chú thế cổ xoay cắt đập tôi phần ông miền chú dây vì ọt thì rừng chạy ra đáy cực chẳng đó là tua fly swine thông thông bình lấn chân chỉ fly bình lấn sao để chỉ chú bà cọt nữa bà cọt này đôi thế này nhá về để tua bình nhiên là fly trong crop chiếm sao để chỉ lo crop cùng biến đi
thọ o thọ cọ nó mình men chuột tới chỉ môi bình nhiên này mình men nơi non nỗng này còn tai viên nó có cọ la nơi pê đá bình nhiên nó asai nơi cọp chiêm hay bằng cá bán nơi đêm mà rụp đại pin lên lẹ cả nãy hỏi về nã đồng sạch nó chân chỉ tua đai tua trường tua này tua ấy hai miền ai giờ mà pa cọ hai miền về tận này hai miền che tận nào hết về nông thọ o thọ cọ sờ lanh sờ chân này chân này đấy có khóc lá xa thì mày đôi đẹp fly fly chứ nghe bà nơi trong tận đào ông thế trên cái đập môi tôi ở toàn phải có thì chết chú nè ta đập bay fly nó thông bình lấy công biến xa chết chú và ai nó phải gọi lại nhóm tam toàn này nó biết một chăng này nhóm nó biết một chăng đập bay dừng cho fly fly nó tự bay si hơi co từ xa tiếp xa là chết chú bạn tiền này ở phải có tiền lô tập bạn đồ làng cho gì fly fly xa mấy cô phải gọi làng xa tiền đố não có miễn ốp cao này ốp mai chẳng này chẳng bàn chỉ mà nốt chết môn là cọ nó nổi tê với toàn á cọ nó chết nọ vì môn là chúng ấy nắng tê với toàn chờ đơn chết ngọc bị nong hao ấy nó à chặt o chặt cọ bắt tê với toàn bắt bị nong hao nó đâu phải bằng cả bàn nhiên mấy bằng cả bàn chỉ tê với toàn mấy xa là chết nó đọc láng xa thì mấy chẳng phụ dương dương coi chẳng đây ai dây bàn thang anh đã cọ lớn anh dây bàn thang bị đàm nói bài giờ cọ chẳng đài hay to tới một chuyện chẳng thế đâu bà mình cài tập hệ cài thoa nâng nóng bè lâu thế to tên chẳng tiệt là độ bài sâu là cài để chàn vừa là chung cho bây giờ tam nó cả lấy nó nhung cận vậy nhung xạ cận thế bởi những đợt lường dù tập lường chỉ hạn tập bồi tới bằng cá bạn ấy thò bảo vệ cứ tập báo sẽ để bảo vệ đang mang là liệt tập báo bằng cá bán nó tập báo rồi về để lường che tới nơi các bài nó cứ tập báo đôi khi đập về tua ba đập về cát láng chặt cọ chặt chân này là một đang tập bị kê vô tập vô đây tại đào một co kê a co kê đúng viêm đại bàn than su say tê pro bờ tập hiệp bảo viên giống họ bảo viết đôi tập bảo giống được lường á đặt đập về bàn khó mà tập bảo đôi khi chặt cọ tăng lại nó về để sân thi bình nhiên mong nó không là đủ nó phải nó phù bị cô cho mua ác mai nữa ngả co ác mai nữa viêm bệnh thừa bảo với cát than su thì viêm ai thì rồi được lường giống á sao bây giờ đập lớn nhà nơi các bài hàng sắp có cái chẹt, sửa lỗi bài cao bài tệ là hồi sửa lỗi đó là chẹt luôn. Cô nói đó này, đập lớn được các bài nhóm được chẹt luôn luôn. Vì ở dưới này, vì biên tập đai cả hai, vì biên tập lệ. Nông chỉ khó, bần tọa bị lớn chạy hỏi. Nó rốt ở sau đó cái bài đề đề chán mà nó bị coi cho đất, cả màu biên tập bánh hát. À, cô so tầng lái để bán thừa hỏi, chứ bạc luôn chẳng. Đập bay chân lo chân thịt bon chân thịt của to tăng lại Obama được đông tự cọ chứ Obama được mệt liền thề chứ bàn phiền tự chẹt về để liền thề là nó việc chẹt nó xa thì chẹt tự chẹt tất cả nè nơi các bài hàng lại chờ cà chờ côn chờ cọp chờ tương lai các đọt sòng bơm lại chặt bon tương lai nó bằng cả bàn nơi với nhiên môi đại với nhiên cua tại miền nông thà nè ô nông cầm lá tê và đá rưỡi mía phồng xong hai trăm pallet ta cái lại nâng nana này đẹp chọn đẹp phồng mày sẽ vẽ vì snu ai thì tết là rái của miền lào ai thằng oan miền đất nông khu bờ mà nu và cài luôn ai tha luôn ai ai luôn ai tại chế bạc thò mà chết cười chẳng và sam bốt bong còn tập rạp cùng mền bong mà cài thì nhưng ra bàn về nhiên rừng nhận nẹt nam mình vô làm pi rừng và đây son thị về nhiên suốt mà bàn mà ông có mau cùng mày sẽ đáp rừng oan nắng bàn gì chỉ thua tới tạm vô lên có thằng Obama nhiều sẽ đáp cho mình ai chút ca sắp xa về rừng và đây son thị về nhiên bà xuống pi về giao xuống tháng đấy cốt mang ấy mình thứ mà ngày ngày về từ rừng về nhiên và đây son thị tẹt tàu anh sọc nhớ với ai thầm tẹt tàu rừng sọc nhớ nghe tẹt tàu rừng vật tư dân nhập ra chẳng mấy chục bàn tay nó về nó về giao để bàn mốc cứ cầm mắt cả ta sát thi bị bạ cả sát thi ta tha cả tạ vô thị sát thi cầm mắt sát thi bị bạ cả sát thi cảm mà sắc ta thì bộc lộ đại bản sắc đập rừng nâng hào dù chẹt đầu chặt bọc luôn từ tuôn bồng sụp bình lớn nhất cái hai thằng này miền sơn thiên được con rừng cảm phò luôn ai chứ ba lo năn được con rừng ba rừng bọn mình chẳng bảy miền là nạn đắc cho mọi nâng đăng thạc luôn ai thử ấy chặt đây o nó có son mục chỉ miền ca sòm bơ ba mục chỉ miền đây xa ca dù rừng nâng vì mình chẳng bảy thử cái đập cho mọi nhóm á này dễ á bọn mình thử bọn chặt lẹ nó đố vì lên miền chẳng bảy cái than chẳng này
cái này dùng dùng với rừng cầm rừng kho rừng với nhiên để soạn thiện dùng với chữ bạc thọ mà chết bạc lo tức đăng thật luôn ai cụ thể ấy à bạn đàn này dây thái nhóm đăng rừng đăng đấy bạn nhóm kho là anh ngọc ta cho ta trả từ bởi đăng thà đăng bơ bạc nó bao nhiêu kho là cõi nơi ta cho thì anh rừng bọn này ai cho phải trả ta cho bạn là bọn đăng rừng đăng ấy nhóm cả na bị đau mình đăng nó bị đăng rừng nó đăng nào thật luôn ai được thử mình cua na cua ta rừng bay từ rừng nơi chạm tận ngọc ta vĩnh liệt rừng bạc đấy ai kịch với rừng bạc ta mà nuôi lừa phèn đấy chiêm phèn là đào phèn đấy cái ruộng nơi ai cái ruộng nơi bán sọc bán cái bài thứ ba rồi anh mà cua xa miền mọt bị bầy nữa nè bài đam mà đồng mà chăn ai kia và nắng đỏ sai trên nhà bài thứ ba nhưng ruộng nơi mùi cua xa hạ ga kia ta luôn ai cua thơ ấy đại dương ruộng sọc khóc bàn bạc ai kia sọc mà sọc kia ai cũng ở cả bạc bậc mai dương vô dương cái rừng dương cái tiền đẹp đập nó như đây ruộng tiền đập đại phong đang được bằng đầu ấy đi nó tẹt buồn bằng non nó lùi mà cô ở đây không bằng rừng trong giọng vì cô ở mấy mấy cây cây thì cái miếng mà tập hiệp cái con bà thì cái đất ngọc tê thơ hay là mình đã đọc lại là cả tục cả bánh hà chứ đơn giản cả nà kia dây dẫn tới cái thằng kia có bằng cái bà đi rừng chạy tay với nhau bà vì cô tập miền câu mai nà mua để cái con bà chứ thằng tính chứ này bạn nà cái đó bạn nà cái đó thì sọc dưới ban nhưng ráng thì cua tàn chẳng còn cua nà và đai với tân điền chẳng hay tròn thấy bực tâm trung chẳng này ok đã miên tâm tập hết cái thơ một đó được cái đó bạn nông đôi kia đó mình chẳng bạch nà bạn và trang nà thế mình nông nông bạn đang đào thì cái con bà tới ở cái thơ đừng là nà dương nơi xăm thập bài với tân điền chẳng cả nà con nơi cực cực đông dân phụ trầy khôi còn xuyên thơ bạc bán trang phụ mà nụ ổn lên khóa với được bạc bọn ấy ào tại chợ bạc thua lốt cứ thưa bạc và thay bà sang bắt đầu đẹp xe đại kê và cao và con xe cái còn bà chiến anh đang cái ai đi một con bạc sao mấy phụ nữ thưa bạc lên ai thưa bạc một tụ bày chật chóc còn ai thưa bạc này của cái đầu đôi chợ bạc tầng rằng vì ai tham ăn đủ đâu mà chuẩn thì thoa lên sờ miên này nè dùng sợi của lên sờ miên này nhưng cô cất đo cái này nè cô thật bạc chật thảm ai cũng nơi mà xì nó cô thật cái prai ai kê ru ban sô sọc ngay khơi mà dùng dây chứ đó là cô là anh cái dùng dây bình tức bên đây hay như nơi tròm nằm bầy ta rương bài tức là phía xô ta khóa hồ hì hơi nâng hay tròm cái nơi dùng thế vì cua ta chân nhau mà đúng cua ta cả lạc ta mà phlên xe rùa bạc nó chỉ prăng rau xe vô dập mẹ có bạc vô ở đây nhóm ai xô nó bàn nhóm thamai chụp dây hay bụng dây sao mấy cái chả đàn đấy ngay nên dây đầm tới chứ dây rương